Бусалба дин хьехамаш тӀехь кхиъна волу, дин Ӏилман сирла шовда мелийна волу, шен ма-хуьллу ша Ӏаш, вехаш волчу юкъараллин шегара пайда бан хьожур ву бусалба стаг, зечух адамаш лардархьама, хӀунда аьлча бакъдолчунна тӀекхийдаш, ийман, оьздангалла шен сица йолуш, дан ницкъ кхочуш дика ца деш Ӏалур а воцуш, ша дог цӀена бусалба волу дела, дикалло бен дика ца дохьу дела. Везий, сийлахь АллахӀа ма боху, диканиг делаш шайн аьтто хилийта. Иштта беркатечу нахах цхьаъ лара мегар ду тхан передачин турпалхо Исмаилов Асхьаб. 1993-чу шарахь дуьнен чу ваьлла иза мотт ца хуучу ден-ненан доьзалехь. Багахь мотт бийца Ӏамале хьалха шен ден-ненан куьйга эшарца буьйцу мотт Ӏемира Асхьабан. Жима волуш цаьршимма куьйга эшар дуьйцург бен кхин Ӏемийла а дацара цунна, амма андавалла волавелча, массарна а санна, мотт бийца Ӏемира цунна а. Шайн ирсана далахь а, хьанха ирс муьлханиг хир ду, Делан къайлайнаш яккхий ю Асхьабана а, цуьнан жимах йолчу шина йишина а, шайн да дуьнен чу волуш хилла цамгар тӀаьхьа ца йисира. ХӀокхеран ден вежарий а бу мотт ца хууш, ткъа нана Хамсат 4 шо долуш цомгуш хилла лерса дайна ю. 2012-чу шарахь Асхьаб чекхъяьккхира Соьлжа-ГӀалин пачхьалкхан экономикин, информационный технологийн колледж. Оцу шарахь Аль-Къуръан цӀе йолчу хьуьжаре деша вахара иза. Тхо шайгахь хьошалгӀахь долуш, Асхьаб сахьте бӀаьрг бетташ тидо йира ас. И хиллера школера жимах йолу йиша схьа а эцна, делкъа ламазе маьждиге ваха сихвелла. ХӀора ламаз маьждиг чохь ца дича, синтем ца хуьлу шен, боху Асхьаба. Ненан да вара соьга, даим со юрт мел воьду, соьга даим ламазаш де, ламазаш деш ву олий, ас айса дина долу цӀа дина долу ламазаш дагадоуьйту, деш ву со ламазаш. Деш до ас олий, аьшпаш бац сан олий, дӀадерзо. Юха и дӀаваьлла аьлла хаам хилча, цхьа тамашийна дагах кхеттера суна именно и дӀаваьлча. Юха как раз цӀахь вацара со, юха цӀа веача, шна арахь лаьтташ волуш, накъосто тӀевеана, или хуьлу шеца маьждиге вола. Дера вогӀур-кх аьлла, иштта маьждиг чу вахана, эццахь дуьйна дӀадоладелла. Цу хенахь дуьйна цхьа диъалгӀа шо ду, цу хенахь дуьйна хьан волуш. Ну, цо доӀанаш, цунна доӀанна жоп деллачех тера ду-кх Аллас. Иштта хьалха кхин маьждигица кхин безам болуш, я маьждиге лелаш вацара. Маьждиг чохь ца дича, ца динчу санна хета-кх суна исламас. Тидо йоцуш дуьсур дацара, мел хьоме лелайора Асхьаб шен нанна а, шен дайна а, нанна а АллахӀ веза а, цуьнца цхьаьна вовза а Ӏамийра цо. Дикалла бух юйла Асхьабан жимачу даг чуьра, ткъа адамашкахь цо уггар лорург къинхетаме хилар ду. Сразу ца Ӏемира, ну, де мел долу тхан дайшина, тхан ненан Ӏаман, отец мел а хало хуьлу. Цунна шен хьалха дуьйна цунна ма Ӏамо ца деза бохуш хьаьхна, а тхан нанина нагахь Ӏа ламаз дича дика хӀума хир дара олуш хилла-кх тхан да, хӀунда аьлча тхан ненан да, цуьнан да имам волуш хилла хьалха. Цундела цуьнан хьадогӀуш тхан нана мел а кхеташ яра эцу динах, эцунах. А да вообще кхеташ вацара, я ламаз тӀедиллина ду, я дац ца хиъна, марха цхьаъ шиъ кхобийна дӀадерзош дара. ХӀинца-м да, мукъа ду, отецо долор ду, нана деш йолу хьайогӀуш дика хинна. ЦӀа иштта. Да, вис ма балара са уьш мотт ца хууш, цӀа дагадеана дац, цунна даже жима волуш а харц лелаш волуш хенахь, цӀа иштта дагадеана дац, цунна наоборот, хастам ву, эцна олу со, ялсамане вен гӀертар вац те аьлла, сатуьйсуш ву со. Иштта кхин хало хила хӀума дац. Дукха хан йоццуш вайн республике хьошалгӀа баьхкира Кувайт пачхьалкхера куьйга эшар дуьйцучу къамелах кхето говзанчаш. Цара аьтто бора вайн махкара мотт ца хуучарна, иштта къорачарна дуьйцучух кхета. Бусалба динах лаьцна дуьйцуш урокаш йира цара. Асхьаб массо а урокехь хилира. ХӀетахь дуьйна хӀора пӀераскан дийнахь маьждигехь куьйга эшар мотт ца хуучарна, хезаш боцчарна имам бечу хьехамах кхетош ву и. Царна юкъахь кхиъна волу Асхьабана хьанначул а дика евза мотт ца хуучеран амал. Уьш баьхкинчарна кхуза муфтияте баьхкина хилла уьш. Мотт ца хуучарна бусалба динан арканаш, ламазан, иштта цхьа цума Ӏамо хьеха, Ӏамо самукъадаьллера уьш гина цаьрга бусалба дин дуьйцуш. Церан вообще чӀогӀа шайн самукъадаьлла бохуш цара дуьйцуш. Юха цаьрга муфтияте хьахийнера эцна. Маьждиг чу шайн цигахь а цхьаъ вара царах перевод деш, а важа телевизор чу перевод деш вара. Шиъ вара-кх церан, и хьехам сразу переводить деш. Иштта кхузахь бан безара аша, тӀаккха кхузахь болчара согласие йина, иштта дӀахӀоттийна. Дера, дуьххьара дийнахь баьхкина, уьш бу аьлла, Ӏарбой бу аьлла баьхкина, уьш вара, цундела баьхкина моьттуш вара. Уьш дӀабаханчул тӀаьхьа кхин суна лагӀлур бу моьттура, лагӀа а ца луш, хӀора дийнахь сов буьйлуш. интерес луш, цхьацца вопрос луш, шайга цхьа хьехам, цхьа пайхамарах лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашах лаьцна цхьа хьехам хилча, и цхьа дагах Ӏотталуш, пайхамар валарах лаьцна, цуьнан жизнь эр ду-кх вай, цунах лаьцна дуьйцучу хенахь, бӀаьргах хи а долуш, хала а хеташ, юха тӀаьхьа хан яьлча, тӀаьхьа иштта хала а хилий бохуш, соьга хетта а хеташ, чӀогӀа интерес йолуш бу. Со ца веача, хала а хеташ, юха СМС язлуш, юха хьо ца веара. Иштта цхьа гӀуллакх тезет а тӀаьхьара шина рузбанехь ца хилла кхузахь. ТӀаккха шаьш вообще дохана доцуш Ӏаш дерг бу, вовшах дуьйцуш Ӏаш бу. Характер церан вспыльчивый бу сразу, ахь цхьа хӀума олуш, шайн дов дина моьттуш. Ахь уьш цхьа жима улле буьйцуш, цхьа хаза вист хуьлуш, ахь уьш цхьа жима тергал бича, церан самукъа долу, уьш хьуна законный накъостий хуьлу, цкъа а хьуна дуьхьало йийр йоцуш. Амма ахь уьш цуьнан цваьший дист хуьлуш долуш, и тергал ца вой, и цунна хала а хетар ду хьуна, и хьуна мостагӀа хир ву хьуна. А вуьшта, ахь цхьа жима вон хӀума аьлча, сразу вспыльчивый ву, ахь цхьа жима диканиг аьлча, и хьан доттагӀа ву. Асхьаб шен дахар яьккхина некъ ца лоьху, ша юьхьарлаьцначу новкъахь кхин а совйийлар бен, цуьнан лаам бу деша а хӀоьттина, бусалба дин кхин а кӀорге Ӏамо. КхидӀа план чу именно маьждигица хӀоттаелла, юха ас мотт ца хуучаьрца хӀоттаелла хилча дика хир дара суна, иштта лаьара, хӀунда аьлча цул хьалха Ӏарбой бахкалий соьга, тхан девашо цхьана фирме балха волавелира, со цига ваха ца лаьара, хӀунда аьлча маьждигехь ламаз, уллехь маьждиг дацара цига, цхьа дехьа йистехь ду йолу гӀала. ТӀаккха цига маьждиг ца хилча, сан маьждигехь ламаз ца дича, сан хьайса кхочуш ца хилча, хӀунда. А цо олура, ахь маьждигехь ца дичи, ахь чохь дичи, мегаш ма ду и, кхочуш ма ду и. Нана, со маьждигехь дан лаьа. КхидӀа аса дӀагӀуш хилча, аса мотт ца хуучаьрца, царна гӀо а деш, хӀинца цхьа кхузахь цхьа школехь, бусалба дин берашна дуьйна дӀа Ӏамийча, царна шайна а атта хир дара, хӀунда аьлча, хӀинца кхарна цхьадолу хӀума ахь аьлча, уьш цхьа тесна боху, уьш тхуна хьалха ма ца хьехха олий. А жимчохь дуьйна царна Ӏамийча, царна хуур дара, шайна Ӏамийнарг дика хьалоцу. Ахь цаьрга хьо цхьа жима йилвелла дӀахьаьжча, вийла везий ма хаьий царна, тӀаккха ахь дӀагӀуш долу хӀума диканиг аьлча, царна Ӏемар дара. Байбатыров Ӏумар хӀора пӀераскан дийнахь Соьлжа-ГӀала маьждиге хьехамашка ладогӀа вогӀу. Ша хӀинццалц маьждигехь бечу хьехамах ца кхеташ яьккхина хан эрна хета цунна, ткъа хӀинца Асхьаб бахьана долуш дуьйцучух кхета иза, вукхуьйварца рузбане вогӀу. Суна кхуза вогӀуш Асхьабас гоч деш хазахета. ЦӀахь со тӀаьхьа ца кхуьура, юххехь цхьаъ хилча а. Кхуза веача дуьйна со тӀаьхьа кхуьуш ву, шовкъе ву со, наггахь зуза догӀу суна, велхал хьоле а волу со цуьнга ладогӀучу хенахь. Со цецваьлла, иштта ца хууш муха лелла теша со, хьалхе тӀаьхьа хӀунда ца кхуьура теша со оцу хӀуманна аьлла. ПӀераскан дийнахь гуттар а вогӀу со рузбане, цхьаъ дан дезаш хилча вогӀу со, цомгуш ца хилчахьана, цомгуш хилча вогӀал ца нисло сан. Деза хӀума ду суна иза. Деза ду суна кхуза вар. Балха ца воьду со маьждиге вахана кхуьуш хилча. Соьга болх бан а ца ло маьждиг дитина. Схьа а веана, болх бан хӀоьттича. Маьждиг а, айса деш долу ламазаш чӀогӀа дукха деза суна. Ламаз динчул тӀаьхьа болх а, кхидерг атта хуьлу суна. Асхьаб мел дуьйчунна Дела реза хила ала луур дара суна, даггара баркалла а. Хьекъалца, кхидолчу хӀуманца гӀо деш ву иза. Цкъа а сайга а, я кхечуьнга а гома схьахьожуш ца гина суна иза. Цхьа цуьнца бохуш болх бу цо бийриг. Цо тӀаьхь-тӀаьхьа кхин а сов волуш, сов хьоьхур ду тхуна. Баккъалла а болу къинхетам, иза адамашна дика болх бан болу лаам доггах хилар ду. Дала иштта меле гӀуллакхаш дан ницкъ, гӀора, собар, ийман, могушалла лойла-кх вайн хӀоранна. И ду ала мегар ду-кх ирс, и хууш хилар коьрта а долуш. Луур дара Асхьаб ша хаьржинчу дахаран некъара накъостий ца волуш, хӀора денна и лаам чӀагӀлуш, ийман сов долуш вехийла.